Fy enw i yw Aled Evans, i fi'n ffermio yma yn Fferm y Rest ger Llanboidy yn partneriaeth gyda'n frawd a i ni'n magu gwartheg bîff wedi ei wneud arno borfa. So wnaethon ni penderfynu ar y start fod rhaid i ni'n gallu gwneud elw bob blwyddyn er mwyn i ni fod 'ma'r blwyddyn ar ôl ni a er mwyn cael datblygu'r busnes. A'r ail peth, gyda teulu ifanc, o'dd cael amser i gwario gyda'r teulu yn bwysig. Yym a'r un peth gyda'r wraig a a ffrindie. A wedyn o'n i moyn datblygu busnes ond o'n i'n mynd i fod yn browd ohono. So un o ran o fewn yr amgylchedd, yn ail o fewn y gymuned, A'r un mwya pwysig i ni bydde pobl, so pobl sy'n gwitho o ran y busnes, bod ni'n gallu gweld nhw'n datblygu a rhoi'r cyfleoedd i nhw ddatblygu hefyd. So dros y 5 mlynedd dwetha, ni wedi datblygu system pori cylchdro, le ni'n symud y gwartheg bob diwrnod. A er mwyn gwneud hynny, ni'n trio cael y gorau allan o'r porfa er mwyn cynhyrchu cig o safon uchel. Credu peth mwya oedd yym o'n i'n gweld bod eisiau mwy o resilience o fewn y system. So gaethon ni tywydd sych iawn nôl yn 2018 yym a oedd y system hefyd yn defnyddio pethau drud fel cemegylion, yym gwrtaith artiffisial a So'r peth o'n i'n gallu gweld oedd o'n i'n gallu rheoli'r system yn well trwy gweithio gyda natur yn lle dibynnu arno prynu pethau drud i fewn trwy'r amser. Ond yn fwy na ni, beth o'n i'n gweld oedd trwy gweithio mwy a mwy gyda natur, oedd yn mwy o fodd i'r system a'r amgylchedd oedd gyda ni'n lleol o, o, o gwmpas hefyd. So o'n i'n rhan o pilot gyda cwmni y Greener World a nhw'n edrych arno 50 o ffermydd draws y byd a o'n i'n un o'r ffermydd cynta i cael y certificate o, o part o hwnna a wedi helpu nhw datblygu'r scheme hefyd fel ffordd o redeg system regenerative. A wedyn gweithio arno siwrne o 5 mlynedd o pethau ni'n gallu gwneud dros y 5 mlynedd na i ddatblygu'n bellach hefyd. So dyw e ddim yn byti cyrraedd yr, yr end goal na, mae'n byti fel, fel ni'n gallu datblygu trwy'r amser a rhoi mesuriadau yn, yn lle er mwyn cyrraedd y lle yna. A fi'n credu i'r cwsmer mae cael rhyw gorff allanol sy'n gallu dangos um, bod y fferm yn cyrraedd y safon 'na. Achos mae lot yn cael ei, ei weud am y system regenerative ar y funud, ond mae'r peth certification ma'n rhywbeth eitha newydd. A fi'n credu ma' hwnna'n rhywbeth arbennig. I fi'n bersonol, dechreuodd e i ffwrdd gyda cymryd diddordeb yn y porfa, a wedyn datblygu o 'na i cymryd diddordeb yn beth o'n digwydd yn y pridd, a wedyn mynd o 'ny i gweld sut oedd hwnna'n cael effaith arno adar, invertebrates, yym, wneud pethau fel edrych ar strwythur y pridd i gweld y nifer o fwydyn oedd gyda ni a sut oedd hwnna'n effeithio ar iechyd y pridd. Y mwya gyd ti'n ymfalchïo yno fe, ti'n cael mwy o buzz bach o gweld pethau 'ma'n datblygu hefyd. So, ni wedi ffocysu gyda'r gwartheg, ni'n defnyddio gwartheg beef allan o'r sector odro, so by-product I suppose o'r, o'r sector odro. A ni'n defnyddio breeds fel gwartheg Henffordd um, a'r Aberdeen Angus. A ni wedi dewis y bridiau yna yn bennaf achos maen nhw'n gallu defnyddio'r porfa sydd gyda ni er mwyn troi nhw yn eu cig o safon uchel. A dyn nhw ddim yn dibynnu arno ni'n prynu mewn um, gwahaniaeth fath o grawn fwydydd a phethau er mwyn cael pesgi nhw. I ni'n gweld wedyn yn ansawdd y cig, mae gyda ti marbling gwell yn y cig, ansawdd cig o safon a'r consistency mae'r chefs moyn a pobl gatre i, i moyn hefyd. Mae'r system cylchdro gyda'r math hyn o wartheg yn rhoi'r organic matter yn ôl mewn i'r pridd hefyd. So byddwn ni'n rhedeg organic matter o ryw 8 i 12 y cant, lle byddai'r system arable ti'n rhedeg ryw 2 i 3 y cant. So mae'n lot o waniaeth cael y gwartheg fel rhan o'r system. So, i ni'n ffodus bod ni'n gweithio gyda'r cwmni Honest Burger yn Llundain a hefyd doi bwtsiwr safon uchel yn Llundain hefyd. A mae cwsmeriaid nhw yn rili really poeni lle mae'r cig yn dod o, pwy fath o system mae'r cig yn dod o, a credu felly am bethau llai o gig ond gwell safon o gig. So mae'r system yma sy'n cynhyrchu cig eidon o system bori yn apelio iddyn nhw. A wedyn beth ni wedi wneud, um, trwy y diddordeb o gweld, cael y feedback o'r cwsmer, o'r chef, mi credu ni fel teulu wedi cymryd lot mwy o diddordeb yn hwnna. So ni wedi dechrau gwneud boxes yn lleol wedyn hefyd, dechrau i ffwrdd gyda teuluoedd a ffrindiau, ond wedi datblygu i fewn i gwefan a tudalen Instagram. A mae jyst gweithio gyda y cwsmer llawer, llawer mwy agos yn neud y jobyn lot mwy diddorol. Um, lot o fewn amaeth yn gweithio, mae fe fel rhyw bajo yna i gweithio 90 awr yr wythnos. I ni wedi edrych i creu system so 50 awr yr wythnos i ni moyn gweithio ar y mwyafrif. Dros y 5 mlynedd diwetha, os ni'n gallu datblygu pethau tymed bach, fe wnawn ni edrych i lleihau hwnna. A wedyn mae cymryd amser i ffwrdd gyda'r teulu, mynd ar gwyliau gyda'r teulu yn rhywbeth bwysig iawn. A fi'n credu trwy dod mas yn y diwydiant a gweud am hwnna, bydd yn annog y diwydiant yn gyfan gwbl i newid, a ma' hwnna dwi'n meddwl yn y peth pwysig i denu'r talent i mewn i'r diwydiant i ni angen hefyd. Probably peth gorau, fi'n mynd i gwaith ar bore dydd Llun a dyw e ddim yn teimlo fel gwaith. A fi'n credu 'na'r peth gorau allen ni weud am y system, uh, i ni'n falch iawn o'r system a'n browd iawn o'r system.